Бисмилла. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай мажлис дӀайолор ю, хьадис хьаоьцуча мархи баттахь вай лерина йолу мажлис шуьйра. ТӀаккха ер тахана вай, иншааллах, закат хьокъехьа хьахор ду аьлла барт хилира кхой. Закат хьокъехьа хьахор ду аьлла барт хилира вай, хӀунда аьлча мархан царна доьзна ду закат. ТӀаккха цу юкъахьа мархан сахьанаш ду, фарз закат ду, тӀаккха и мархи бутта вай дукха болуш наха закатан билгал боккхуш бу. ТӀаккха цундела оккха жайна тӀехьа доккха дац и закат дакъа, цхьа шин-кхаа мажлис чохь, иншааллах, хьаэцар ду вай иза. Ткъа иза бусулбачу нахана хаа дезаш фарза ду иза. Ткъа ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггара доккха фарза ду иза. Дала массо а хенахьа, аш тидам бинехьа, массо а хенахь Дала Къуръан чохьа ламаз царна хьахоша, ламаз царна хьахоша фарза ду иза. Цундела «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة» боху сийлахьчу АллахӀ Дала массо а хенахьа цхьаьний хьадалош ду. Массо а хенахь цхьаьний хьадалош ду закатий, ламазий. ТӀаккха закат ца луш хила болу нахха, уьш Делан мостагӀий а лерина, уьш цхьа муртадаш а лерина, динах юхабевлла а лерина, Абу Бакр Сиддикъо тӀом бина-кх вай, шаьш закат лур дац аьлла дуьхьал бевлла хила болчу нахана. ТӀаккха иза доккха хилар билгало ю иза. Доккха хилар билгало ю иза. Цунна дозалла гойтуш хӀума а ду иза. ХӀунда аьлча, «Валлахи», аьлла-кх цо дуй биъна, ша закатанний, ламазний юкъахьа башхалла йина болчу наха царний ша тур хьокхур ма ду аьлла Абу Бакрас, радияллаху анху. Сийлахьчу АллахӀ Дала: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم», боху АллахӀ Дала Къуръан чохьа. Ахь кхаъ баккха ахьа, деши, дети дӀа а диллина цу тӀера Делан некъа тӀехь, закат дӀа а ца луш Делан некъа тӀехь, напкъат дӀа а ца луша, цу юкъа догӀуш долу хьакъ дуй, цунна хьакъ дӀа а ца луш Ӏаш болчу нахана доккхачу Ӏазап царний кхаъ баккха аьлла Дала Къуръан чохь. ТӀаккха цара иштта оцу аят чохь олу, царна, церан оцу ахчан царний багор бу уьш аьлла. ЦӀе деш оцу ахчан царний багор бу уьш къематдийнахьа жоьжахати чохь. ТӀаккха: «هذا ما كنتم تكنزون», эр ду цаьрга. Ер дара шуна аша дӀадиллина латтинарг аьлла. Тахана а шуна бале даьлла шуна иза аьлла. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина фарз ду иза. Цхьа хуьлийна, ахь делча хьо дика кӀант волуш, ца делча хьо вон кӀант волуш аьлла, фарз дац иза. Иза Дала вайна тӀедиллина, Дала вайна тӀедиллина фарз ду иза. Цундела иза вай кхочуш дан дезаш ду. Ткъа лаахь ца лаахь вайга хеттана а дац иза. Цундела иза даккхий долуш долу фарзаншах фарз ду иза. ХӀора бусулба сага шен аьтту балахь, ша вехаш саг валахьа, ша таро йолуш валахь, закат дала дезаш ву шен даьхни тӀера. И даьхни цӀандеш ву-кх иза. Закат далар царна и даьхни цӀандеш ву иза. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Иштта Китабу Зака аьлла, иштта Китабу Зака аьлла, яра 500, окху жайни чохьа, Мухьаррар жайна дарий вай долийна долу. Оцу чохь 568-гӀа долу хьадис ду шуна яра. Кху тӀера дӀадолуш ду шуна закат дакъа дуй. Иза цхьа иштта цхьа 40 хьадис ду моьтту суна окху чохь, закатах лаьцна. Ткъа вай марха иштта вай шина мажлисехь хьаийцира, марханах лаьцна вай дӀаяхана мажлис, цул хьалхарчу мажлисехь марха буьйса латтор а, цунах хьакхалуш долу хӀума а хьахдира-кх вай. Иза тахана закат долор ду вай. Цул тӀаьхьа закат чекх а даьккхина, цул тӀаьхьа вай ламазе юхадоьрзур ду вай, вай хьа ма-дарккхара. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз вахийтира боху Йемене. Хьовсалаш. МуӀаз вахийтира боху Йемене. Цул тӀаьхьа цо элира боху цуьнга. Элча, Делан Элчанна, Делан Элчано вахийтина посол ву-кх иза, можно сказать. Элча ву-кх цо вахийтина. ТӀаккха цо элира боху: «ادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله». Дуьххьара ахь дийр дерг хӀун дуй, элира цо. Уьш дине кхайкха аьлла. Дела цхьаъ варе кхайкха, ла илаха иллаллах деше кхайкха уьш. Цунах Ӏелимнаха кхуза хьаэцна хӀун ду кху хьадис тӀера, дуьххьара бусулба сага вуллучу хенахь даӀват дан вуллучу хенахь, нахана тӀера вуллучу, нахана даӀват дан кхайкхам бан вуллучу хенахь, иза коьрта долу хӀуманна тӀера дӀаволалла везаш ву иза. Коьрта долу хӀуманна тӀера дӀаволалла везаш ву. Дела цхьаъ вар тӀера дӀаволалла везаш ву иза. Цара Дела цхьаъ вича бен кхидӀа долуш долу хӀуманашах цхьа а пайда хуьлуш бац. Я ламазах пайда бац, я закатах пайда бац, я цхьанна хӀуманах пайда бац. Дела цхьаъ веш уьш ца ву. Цундела Делан Элчано дуьххьара цаьрга аьлларг, МуӀазига аьлларг хӀун ду? И Дела цхьаъ варе кхайкхалахь уьш аьлла. ТӀаккха لا إله وأني رسول الله, элча бакъ хиларе кхайкхалахь уьш боху. Дела цхьаъ варе кхайкха, элча бакъ хиларе кхайкха. فإن هم أطاعوا لذلك, эцу меттехь уьш муьтӀахь хуьлу хьуна, дине богӀу уьш, Дела цхьаъ варе богӀу уьш, элира боху цо. فأعلمهم أن الله تعالى افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة. Цул тӀаьхьа ахьа дан дезаш дерг хӀун ду? Ламазе кхайкхалахь уьш боху. Дийнахь, сийлахьчу АллахӀ Дала дийнахь, буьйсанна тӀедиллина, 24 сахьт чохь пхи ламаз ду аьлла хаам белахь цаьрга. Цара хьуна уьш дине баьхкина, уьш хьуна муьтӀахь хилахь. فإن هم أطاعوك لذلك, уьш оцу хӀуманна муьтӀахь хуьлу, ламазе дӀагӀуьтту уьш, ламаз дан буьйлалой уьш. Цул тӀаьхьа хӀун олий? فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة في أموالهم. Ахь хаам бе, ахь кхоалгӀа Делан Элчано иман диллийта, нахана кхечу махка вогӀуьйтуш волу саг вуй, цуьнга олуш долу хӀума ду шуна. КхоалгӀа дерг закат ду аьлла хаам белахь цаьрга. Церан ахчана тӀехь, бехаш болчу нахана тӀехь закат ду аьлла хаам белахь цаьрга, تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. И кхузахь коьрта хӀума ду Делан Элчано хьахдина закат хьикмат дуй, иза бехачаьргара хьаоьцуш, церан мискачу нахана дӀасадоькъуш закат ду аьлла иза аьлла. То есть цунах дӀахьош дац иза, я кхечарна дӀалуш дац иза, я шен кисана дуьллуш дац иза цхьаммо. Иза вайна кхета дезаш дерг ду. Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду иза. ТӀаккха кхузахь хьахдина дерг хӀун ду? Иза бехачаьргара хьаоьцуш, пекъарчарна, мисканчарна дӀасадоькъуш ду аьлла ду. То есть распределение ю-кх иза. АллахӀ Дала хӀоттийна баланс ю иза. То есть бехачара кхечарна гӀо до. Иза АллахӀ Дала хӀоттийна, оцу экономиках цхьа дакъа ду-кх иза. Шен хьикматца кху дуьнен тӀехь девзаш долу низамаш довза а девзаш, кху дуьнен тӀехь лелаш долу хӀума довза а девзаш, нахана юкъахь долуш долу хӀума довза а девзаш, АллахӀ Дала шен хьикматца хӀоттийна барам бу иза. Цунах вай теша дезаш ду. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна юкъахь, вай къоман юкъахь, масалан, хӀинца вай къам хьалоцу-кх вай, жима къам ду-кх вай, миллион саг ву-кх вай, масалан, 2 миллион саг ву. Вай къаман юкъахь АллахӀ Дала шен хьикматца и закат бохуш долу хӀума дендой нагахь санна, и вайна юкъахь денлой, и вайна юкъахь, хӀинца вай муха хуьлу хӀинца, вай юург яар санна, вай ламаз дар санна, ламаз деш а меллаг вац, вай ламаз дар санна вай закат лелош далхьарий, вай марха кхабар санна вай закат лелош далхьарий, вайна юкъахь къелла хила йиш яц бохург ду иза. АллахӀ Дала хӀоттийна иштта низам ду. Масалан, боху вай, тахана АллахӀ Дала шен хьикматца цхьаболчарна даьхни делла, цхьаболчарна ца делла. Ткъа, масалан, оцу деллачара шен даьхни цӀандан дезаш ду, церан даьхни боьха ду. И даьхни цӀандан дезаш ву. Масалан, хьоьгахь миллион рублей дуй, хьо 25 тысяч рублей дӀадала дезаш ву. Миллион рублей хьан керахь далехьа, хьоьгахь цо шо деккхинехьа, хьо 25 тысяч цу тӀера дӀадала дезаш ву. Иза мискачу нахана дӀалуш ду, пекъаршна дӀалуш ду. Иза Дала билгалдина иза. И дохуш, и закат дохуш болу нах Дала билгалбина бу. Уьш хьехор бу вай. ТӀаккха и закат мича-мича луш а дац иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина долу оцу барх адаманна или оцу барх агӀонна бен дохуш а дац и закат. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта шен хьикматца дӀахӀоттийна низам ду. Вай цунах теша дезаш ду, вай Делах тешаш ма-хиллара теша дезаш ду вай цунах. АллахӀ Дала шен хьикматца дӀахӀоттийна низам ду. Иза и бусалбачу нахана юкъахь и ден лучу хенахь дуй, и бусалбачу нахана юкъахь оцу Ӏибадатца адам Ӏачу хенахь къел хуьлуш яц шуна. Иза вайна гина шуна. Цхьазза а гина, шозза а гина, кхузза а гина, Делан Элчано ша цу хӀуманна сагатдеш вац, ва ма гатдейша цу хӀуманна, са баьхна Делан Элчано. Ма гатдейша цу хӀуманна, ша цу хӀуманна сагатдеш вац. АллахӀ Дала дӀахӀоттийна чекхдеккхина хӀума ду иза. Уггар хьалха вай рицкъаш яздина ду, шолгӀа далехьа, АллахӀ Дала шен низам дӀахӀоттийна ду. Ша шух кхераш дерг хӀун ду, шуна сагатдеш дерг хӀун ду, дуьне ду баьхна Делан Элчано. Муххале а дуьне ду, и тӀехьевзича долу вай хьал-гал баьхна цо. И дуьне тӀехьевзича долу вай хьал-гал. Ша кхераш дерг, ша сагатдеш дерг и дуьне ду баьхна Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Иза хила а хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Хила а хилла иза. Адам галдала а доладелла, вай хийла, масалан, 1500 шо тарих ю-кх, масалан, 1400 шо тарих бусалбачу нахана юкъахьа, и даьхни садала ма доладеллехьа, адам некъа тӀера эккхаш хилла. Цундела иза АллахӀ Дала шен хьикматца дӀанисдина хӀума ду иза ала гӀерта со. Закатца дерг. Иза хьалхара хьадис дара, закат дакъан чохь вай дийцина долу. ХӀинца тӀедогӀуш долу хьадис дуй, масалан, и хьадис коьрта хьадис ду, закат барамаш буй цу юкъахь бийцина бу. Закат барамаш цу юкъахь бийцина бу. ТӀаккха иза вай, иншааллахӀ, разобрать дийр ду, ткъа яра видео ара йолчу хенахь кху тӀехьа цхьацца, и хӀун олу цунах, и билгал деш, ягӀонаш билгал еш, иша дӀа а гӀиттийча хӀума дийр ду вай. Тхьовсалаш, Анас ибн Малико дийцина хьадис ду. Абу Бакр Сиддикъо, радияллаху, кхунна хьадисах дика ладогӀалаш, шайн лаьхьа дӀа а язде. Цифраш дӀа а язде, оьшур ду шуна. Ца Ӏуза ахьа, дагахь латтича хьан кхин оьшур дац хьуна. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъо кехат дӀа, ша паччахь дӀагӀуьттинчу хенахьа, ша халиф дӀагӀуьттинчу хенахь, كتب له حين وجهه إلى بحرين. Абу Бакарса язйина кехат ду боху яра Бахрайни ша амир дӀагӀоттинчу хенахьа. وكان نقش الخاطب ثلاث أسطر. Иштта Абу Бакри иза яра боху, могӀар дара боху. МогӀар дара боху, Делан Элчано лелийна долу могӀар дара боху. Мухьаммад Расулуллах аьлла тӀеяздина долуш. То есть Мухьаммад Расулуллах аьлла кхо могӀа бара боху цу тӀехь. Иштта хьаьлла ду кхуза хьадисехь. ТӀаккха цо могӀар тоьхна кехат дахьийтира боху Бахрайне. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه فريضة الصدقة التي فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين аьлла. ТӀаккха бисмилла даьккхина дӀадоладира боху цо. Бисмилла даккхар вайн ма-хаъара иштта суннат ду кехат дазучу хенахьа. Сийлахьчу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, язйина сагӀанашна билгалдаьккхина болу барамаш бу шуна кху тӀехь язйинарш аьлла, билгалдина цо. Яра закат барамаш бу, уьш бу шуна кху тӀехь язйинарш аьлла. والتي أمر الله بها رسوله، فمن سئل، иштта АллахӀ Дала амар дина закат барамаш бу шуна ерш аьлла. فمن سئل من المسلمين على وجهها فليعطها. Ткъа бусалбачу нахе тӀегӀоттийна волчу саго и закат барам хьабоьхий, дӀалойла аш боху Абу Бакро. ДӀалойла аш. ДӀахоьцийла аш закат боху шайна тӀе а веана, масалан, пачхьалкх цӀараха, бусалба пачхьалкх цӀараха, шайна амир тӀевеача, я, масалан, иштта министерство а хуьлу, министерство заката аьлла, бусалба пачхьалкха, я или министерство экономики юкъе догӀа иза. ТӀаккха башхалла яц, иза и цигара са веана, масалан, тӀехӀоттийна волу, цу хӀуманна тӀехӀоттийна волу саг ван веана шайга закат хьадоьхахь, дӀалойла аша иза боху Абу Бакарс. Хьакъ долуш доьхуш иза далахь. ومن سئل فوقها فلا يعط. Цул совнах Дала шуна хӀоттийна болу барамал шуьга цхьаммо совнах доьхуш хуьлий, ма лолаш иза боху Абу Бакарс. ХӀун боху ду, АллахӀ Дала вайна билгалдина болу барам буй, иза дӀабелчахьана довла боху ду иза. И дӀабелчахьана хьоьга кхин а сов доккхуш дуй пачхьалкхо? Я кхин а, масалан, хьоьгара хьадоьхуш дуй ахчанаш, ца делчахьана волу хьо боху ду иза. Иза ца делчахьана волу хьо боху иза Абу Бакарс, радияллаху анху. ТӀаккха цул тӀаьхьа билгалдира боху цо. Цул тӀаьхьа билгалдира боху, эмкалш тӀе дӀадоладелла. Вайна ма хаарий, акхарой юй, масала, бай дуй, бай. Оцу бай тӀера закат доху. Ткъа дуьххьара цо хьахдина дерг бай тӀера закат ду. ТӀаккха цу тӀера эмкалш хилла, цу хенахь уггара яьржина эмкалш хилла, эмкалш тӀера барам билгалбина цо. ТӀаккха эмкалша пхи эмкал хиллалца цхьа закат дан а дац. И лелош долу бай дуй, и бай а, уьш арахьа, муха олу цунах ала, и саима олу цунах, дешаш долу эр ду-кх вай цунах. Дешаш долу эмкалший, царна тӀе бен закат догӀуш дац. Дешаш долу бежанаш тӀе, царна тӀе бен закат догӀуш, дешаш долу уьстагӀаш бен, царна тӀе бен закат догӀуш дац. Дешаш хила дезаш ду уьш. Ара а долуша, даже дешаш хьадогӀуш лелаш хила дезаш ду уьш дукхахчу хенахь. Масалан, шар чохь 8-9 баттахь, масалан. ТӀаккха дешаш доцуш долу бай тӀера закат догӀуш дан а дац. Чохь латтош дерг дуй, кхобуш дерг дуй чохь. Цунна тӀера закат догӀуш дац. ТӀаккха эмкал барама уггар лахара берг пхи эмкал ду. Пхи эмкал тӀера цхьа уьстагӀ бала беза. 10 эмкал тӀера ши уьстагӀ бала беза. 15 эмкал тӀера кхо уьстагӀ бала беза. 20 эмкал тӀера биъ уьстагӀ бала беза. И 25 эмкал тӀе хьалакхаччалц уьстагӀий бен дац цу юкъахь. То есть эмкал ца догӀу цигахь. УьстагӀий бен ца догӀу. ТӀаккха 25 эмкала кхузахь хьахдина дерг ду. Дуьххьара: في 24 من الإبل فما دونها من الغنم في كل خمس شاة, аьлла. ТӀаккха 25 эмкал тӀе хьалакхаччалца хӀора пхеанна тӀера цхьа уьстагӀ белчхьана волу хьо, аьлла цо. فإذا بلغت 25, дуьххьара, муха олу цунах, эмкал луш болу барам бу, эмкалш тӀера эмкал луш болу барам 25 эмкал ду. 25 эмкал хьалакхаьччул тӀаьхьа вай цхьа эмкал дала деза. Шина шо кхаьчча, цхьа эмкал дала деза. Иза сий дерг дала деза. Цигахь эмкалшна юкъахь сей, боьрший башхалла ю цигахь. ХӀунда аьлча сий ерг иза дезох лоруш ду, дикох лоруш ду, хӀунда аьлча боьрша дерг цхьа эмкал бен ца оьшу, 100 эмкалан, масалан. Ткъа цундела цунна хьашт иштта доккха дац цунах. Цундела закат тӀера именно шен барам бу шуна бала безаш. Масалан, тхан хьоьга шинара лу аьллий шо кхаьчча? Сий дерг, и дала дезаш хӀокху ахь боьрша дерг делча ца кхочу цунах. То есть ахь бычок елча или боьрша дерг делча ца кхочу цунах. Ткъа цундела шо кхаьчча эмкал лур ду элира боху Делан Элчано. Сий эмкал лур ду элира боху, 25 ан тӀера. فإن لم تكن ابنة مخاض فابن لبون ذكر. Шо кхаьчча сий эмкал ца карадахь, шо кхаьчча сий эмкал ца карадахь, ши шо кхаьчча боьрша эмкал лур ду элира боху Делан Элчано. Оцу 25 ан тӀера. То есть год разница ю-кх цигахь механгахь. ТӀаккха, فإذا بلغت 36, فإذا بلغت 36 إلى 45 ففيها ابنة لبون أنثى, элира боху. ТӀаккха Делан Элчано элира боху кхидӀа, эмкалш царна дӀавоьдуша, яра 36 эмкал хьалакхаьчча, то есть первый стадий 25 яра, цул тӀаьхьа 36 ду. 36 хьалакхаьччул тӀаьхьа, то есть 36 яра 45 тӀе кхаччалц. То есть 36 тӀе хьалакхаьчча, 45 ан тӀе кхаччалца, цигахьа ши шо кхаьчча сий эмкал лур ду элира боху Делан Элчано. То есть на уровень выше. فإذا بلغت 46, 46 ан тӀера 60 эмкал тӀе кхаччалц, оцу юкъахь эр ду-кх вай цунах. Оцу юкъахь количество елехьа, ففيها حقة طروقة الجمل элира боху. То есть хилла яьлла йолу кхо шо кхаьчча эмкал ю боху. Кхо шо кхаьчча уже бугӀе йоьдуш ю эмкал. ТӀаккха бугӀе яхана йолу кхо шо кхаьчча йолу эмкал ю элира боху. فإذا بلغت 61, 61-е хьал тӀехъялахьа, цул тӀаьхьа إلى 75, 75-на тӀе хьалакхаччалц, то есть от 61 до 75, ففيها جذعة. Оцу юкъахьа жазаӀа 4 шо кхаьччалла эмкал ю элира боху. Иза уже 4 шо кхаьччиг уже ехкиш йолуш йолу эмкал ю. فإذا بلغت 76, 76 тӀе кхаьчча, масалан, 76-на тӀе хьалакхаьчча, إلى 90, 90 тӀе кхаччалца, 90 тӀе кхаччалца, ففيها ابنتا لبون. Ши эмкал ю элира боху, 2 шо кхаьччалла. Ши эмкал, се ши эмкал ю элира боху. فإذا بلغت 91 إلى 120 و100, тӀаккха иштта 91-на тӀера дуьйна дӀа хьо дӀа а волавелла, 120 кхаччалц, то есть до 120, 91 тӀера 120 тӀе кхаччалц, ففيها حقتان, цигахьа 3 шо кхаьччалла ши эмкал ю боху. 3 шо кхаьччалла ши эмкал се. فإذا زادت على, и 120-ел тӀех йолий эмкалш, масалан, 120 тӀех йолий, ففي كل 40 بنت لبون. ХӀора 40 эмкал юй, хӀора 40 эмкал юкъахьа цхьа эмкал хир ю боху, 2 шо кхаьчча, цхьа эмкал хир ю. وفي كل 50 حقة. ХӀора 50 юкъахьа, хӀора 50 юкъахьа 3 шо кхаьчча эмкал хир ю боху. То есть за каждые 40, вай дагардечу хенахь, масалан, 120 тӀехъиккхиний, 120 тӀехъиккхича, хӀора 40-н юкъахьа 2 шо кхаьчча эмкал хир ю. 40 нийса ца луш, 50 хуьлу-кх вай, например. 50 луш, 150 нисло-кх вай, например, да, кхо 50 ду-кх. Кхо 50 юкъера 3 шо кхаьчча кхо эмкал лур ю. То есть каждый 50 тӀера 3 шо кхаьччаг лур ю, каждый 40 тӀера 2 шо кхаьччаг лур. Масалан, 160 хилахь, йиъ 2 шо кхаьччаг лур ю, по 40 лерина. Кхо 150 хилахь, кхо 3 шо кхаьччаг лур ю, по 50 лерина. Иштта Делан Элчано кхин тӀех довлахь эмкалша, уже цигахь барама, каждый 40, каждый 50 лоруш лур ю аш. Оцу юкъахьа хӀума яц. То есть промежуток шули, масалан, от 1 до 10, оцу юкъахь хӀума яц. То есть вукху уровень тӀе кхаччалц. Иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгалдира да эмкалши бара. ومن لم يكن معه إلا أربع من الإبل, диъ эмкал бен хьан дацахьа, فليس فيها صدقة. Цу тӀехь закат дац хьуна, элира боху. إلا أن يشاء ربها, цуьнан элан шена лаалийна луш дацахь цо закат аьлла. فإذا بلغت خمسا من الإبل ففيها شاة. Пхи эмкал тӀе хьал ма кхаьччахьа, цхьа уьстагӀ лур бу аьлла. Иза эмкал барамаш бу. То есть эмкал барамаша, доцца аьлча, пхиъан тӀера дӀадолалуш ду, пхи эмкал ду-кх хьан дешаш лелаш. Пхи эмкал тӀера цхьа эмкал ло ахь. Вай, цхьа уьстагӀ ло ахь. Иштта дӀаволале, 25 кхаччалца уьстагӀаш ло ахь, цул тӀаьхьа 25 хьалакхаьччул тӀаьхьа каждый 10, каждый 10, 15, иштта дӀадоьдуш ду иза, каждый 10, 15 уровень ю, то есть 25, 36, 36, 45, цул тӀаьхьа 45, 60, 65, 60, 75, 75, 90. Цул тӀаьхьа 90 тӀера уже 120 ю. ТӀаккха и 120 тӀера каждый 40, 50 юкъахьа 2 шо кхаьччи, 3 шо кхаьччи эмкалш дала деза. Иза юкъа цигахь йолуш йолу агӀо, математика ю, то есть оцу эмкалш юкъахь йолуш йолу математика. Иштта заката, даьхни тӀера закат ду кхера, то есть эмкалш тӀера закат ду яра. ТӀаккха иштта бежанаш хӀо юкъахь хьахдина дац, уьстагӀий, царна юкъахь даьржина дерг ду кхера. وفي صدقة الغنم, элира боху кхидӀа. وفي صدقة الغنم, уьстагӀаш тӀера, في سائمتها, дешаш долу аьлла. Хьахдина цо, дуьхьа дешаш долу. إذا كانت 40, 40 уьстагӀ. ТӀаккха 40 уьстагӀ хьалакхочехьа бо бешаш болуш, лелаш болуш. إذا كانت 40 إلى 120 شاة واحدة. 40 уьстагӀ хьан балехьа, и закат юкъа доьдуш догӀун бах цо. 40 уьстагӀ. Эмкалш юкъахь пхиъ яра, а кхузахь 40 уьстагӀ бу. ТӀаккха 40 уьстагӀ тӀера цхьа уьстагӀ бала беза, хьан 120 кхаччалц. Цу юкъахь цхьа уьстагӀ бен бац. 40 тӀера 120 кхаччалца цхьа уьстагӀ бен бац. То есть 40, от 40 до 120 уьстагӀаш дуй, цу юкъахь цхьа уьстагӀ бен бац шуна. فإذا زادت على, то иза шарахь цхьа Ӏуза луш бу шуна иза. Вай мел долу дуьйцуш долу закат дуй, закат шарахь цхьа Ӏуза бен луш дац шуна. ТӀаккха уьстагӀий дешаш хила дезаш ду, чохь латтош хила дезаш дац уьш. Масалан, фермехь латтош хила дезаш дац уьш. ТӀаккха فإذا زادت على 120 إلى 200 ففيها شاتان. Иштта хьан 120 хьалакхаччалц, масалан, 120 хьалакхаьччул тӀаьхьа 200 тӀекхаччалца ши уьстагӀ бу баха. 200 тӀекхаччалц ши уьстагӀ бу. 200 хьалакхийтакх хьан, масалан, فإذا زادت على 200, 200-л тӀехъиккхакх хьо. 200-н тӀехъиккхинчул тӀаьхьа кхо уьстагӀ бу. Иза إلى 300, 300 тӀекхаччалц. То есть хӀора 100-на юкъахь уьстагӀ бу-кх доцца дийцича. Цул тӀаьхьа тӀегӀийкханчул тӀаьхьа. ففيها ثلاث شياه. فإذا زادت على 300, 300 уьстагӀ тӀехбели кхахь, ففي كل 100 شاة, 300 уьстагӀ тӀехбаьлчул тӀаьхьа хӀора 100-на чохь цхьа уьстагӀ бу боху. То есть первый жима йоцург ю вай барам, цул тӀаьхьа берш, масала, 40 ю, цул тӀаьхьа уже 80 ю, цул тӀаьхьа уже юха 80 ю, юха уже по 100 ю, получается, юкъахь болу барам боху шуна ас. То есть 40 уьстагӀ, цул тӀаьхьа 120 уьстагӀ, цул тӀаьхьа 200 уьстагӀ, цул тӀаьхьа уже 300, 400, 500, иштта по сотне хьалйоьчу. То есть хӀора 100-на юкъахь цхьа уьстагӀ бу-кх доцца дийцича. ХӀора 100-на юкъахь цхьа уьстагӀ бу. Иза уьстагӀаш хьо. فإذا كانت سائمة الرجل، فإذا كانت سائمة الرجل ناقصة من 40 شاة, хьоьгахь 40 уьстагӀал кӀезиго балехьа, فليس فيها صدقة. Хьоьгахь цхьа а закат дац хьуна боху. Хьо 40 уьстагӀ, масала, 39 уьстагӀ бу-кх хьан. Масала, 39 уьстагӀна юкъера цхьа а уьстагӀ бала безаш вац хьо. Ткъа, масала, хьан закат хан тӀекхачале цхьа уьстагӀ бели-кх хьан. Масала, окху баттахь закат дала дезаш вара 1 числа. ТӀекхеча 30 числа уьстагӀ бели-кх хьан, 40-й берг. Хьо закат дала дезаш вац, доцца дийцича. إلا أن يشاء ربها, цунна шен элан ша лалайна цо ца лохьа, иза фарз долуш цунна тӀера долуш ду шуна иза боху. ولا يجمع بين متفرق ولا يفرق بين مجتمع خشية الصدقة. ТӀаккха хӀилланаш леладан мегаш дац шуна боху закат тӀехь. ХӀилланаш вайна ма хаъара чӀогӀа даьржина ду, хьалха хилла уьш даьржина, тахана а ду уьш даьржина. ТӀаккха закат тӀехь хӀилланаш ма леладелаш боху. И хӀун боху ду? ТӀаккха, масалан, ши саг ву, ши саг ву. ТӀаккха цу шинне цхьа баж бу, шина саги цхьа баж бу. Оцу бажа тӀера, масалан, ша и бажа вовшах тоьхча, закат догӀу цу юкъера. Масалан, цхьанне 20 уьстагӀ бу, вукхунна 20 уьстагӀ бу, 40 уьстагӀ бу. ТӀаккха цу шиммо хӀун до, и закат тӀекхоччу хенахь дӀасадоькъу-кх цу шиммо шайн-шайн баж, дӀасаволу-кх аша. ТӀаккха закат дала ца деза цу шинне. Аша цхьаьна мел ву, машен цу шинне цхьа бежа Ӏу олехь, цхьа поле елехь, то есть йожа меттиг. ТӀаккха цхьа ари елехьа, бажа вовшах тоьхна а балехь, цхьа божула а далехьа, оцу шинне закат общий тухуш ду. Цу шинне закат тӀедоьду долу хи, уьстагӀий хи дарий молуш долу. Иза цхьаъ далехьа, церан закат цхьаъ лоруш ду. То есть они как бы общий закат отдают. Так как муха цунна цхьаьний волуш санна хуьлу-кх аша. Как компаньон волуш санна хуьлу аша. Царна и вай хьахийна йолу хӀуманаш ярий, царна юкъе цхьаъ хӀума разный юй, масалан, бажа цхьаьна беш бац, я божул цхьаъ дац, и так далее. Иза церан закат цхьаьна дац. И боху, цу хенахь, масалан, раз а закат хан тӀекхоччу хенахьа, цу шиммо хӀун до, шайн-шайн бежанаш уьстагӀий дӀасадоькъу цу шиммо, тӀаккха доцца уьстагӀ тӀе закат дала ма ца деза, 40 хилча бен. Иза ма делаш боху, хӀилланаш ма леладелаш, закат ца дала хӀилланаш ма леладелаш. ТӀаккха, масалан, закат хан тӀекхочуш ю, хьоьгахь миллион рублей Ӏиллаш ду. Делахь, закат дала деза сан цунах 25 тысяч рублей. Води машен оьцу-кх, масалан. Закат хан тӀекхача, цхьа кӀира дисинчу хенахь. Например, боху вай. И хӀуманаш леладан, иза хьарам ду, иза леладан мегаш дац иза. ХӀунда аьлча закат ша хьан даьхни цӀандар ду. Закат даьхни цӀандар ду. Кхетий шу? Иза хьуна цхьа эшам бац иза. Эшам бу аьлла хета мегаш дац иза. وما كان من خليطين فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية. Вовшах шайшина юкъехьа, цу шинне уьстагӀий хиллехьа, шайшина юкъера цхьа уьстагӀ лур бу цу шиммо боху. То есть цхьатерра поделиться а дина. Масалан, ши уьстагӀ, шинне 20 уьстагӀ бу, цхьа уьстагӀ бала безаш ву-кх аша. Шиммо скинуться дой, цхьа уьстагӀ эца а эций дӀало-кх цу шиммо. То есть, масалан, 4000 рублей цунах доьгӀахь, по 2000 скинуться дой, цхьа уьстагӀ эца а эций дӀало-кх цу шиммо. Иза шайшина юкъера поровну эр ду вай цунах. Иштта хьал ду. ولا يخرج في الصدقة، ولا يخرج في الصدقة, шаьш сагӀина луш долу хӀума дуй, боху Делан Элчано. Вай Абу Бакарс. Или оцу кехат тӀехь яздина ду-кх, Делан Элчано коьрта яздина закат барам буьйцу кехат ду шуна, вай доьшуш дерг. ولا يخرج في الصدقة هرمة. Цхьа къанъелла хӀума ма лолаш боху закатан. ولا ذات عوار, я заьӀапега ма лолаш боху. ولا تيس, я, масалан, я боьрша дерг ма лолаш боху, إلا أن يشاء المصدق. И, то есть, боьрша дерг массо а гӀийлагӀа лоруш хила ду сийчул. Цундела кочара ваккхар. Я хьуна, масалан, се уьстагӀ или се эмкал тӀедоьжна а долуш боьрша дерг дала йиш яц хьан. ТӀаккха иза ма лолаш боху, إلا أن يشاء المصدق, мусаддикъо шена лаа лиъна, то есть хьаоьцуш вуй, иза хьаоьцуш цо ша харжа а хержина, иза хьаэцна бацахь уьстагӀ. ТӀаккха мусаддикъа иза мила ву, иза закат лахьош ву-кх доцца дийцича. Закат лахьош ву. ولا يخرج في الصدقة, иза элира вай шимма, وفي الرقة ربع العشر. فإن لم تكن إلا 90 و100، فإن لم تكن إلا 90 و100 فليس فيها صدقة», боху. «إلا أن يشاء ربها، ومن بلغت عنده من الإبل صدقة الجذعة، وليست عنده جذعة وعنده حقة، فإنها تقبل منه». Цигахь муха ду хӀинца? ХӀинца хьуна хьо закат дала дезаш ву цхьана хӀуманна тӀера. Масалан, 5 шо кхаьчча, уьстагӀ, 5 шо кхаьчча эмкал сагӀа дала дезаш ву-кх хьо. ТӀаккха и хьуна и дац хьоьгахь, и 5 шо кхаьччарг дац хьоьгахь, 2 шо кхаьччарг бен. Иштта метте ахь дополнять дан дезаш ду иза. Или, масалан, совнах ду-кх хьоьгахь, 5 шо кхаьчча эмкал дац хьоьгахь, 4 шо кхаьччарг ду-кх хьоьгахь. Хьо 5 шо кхаьччарг дала дезаш ву. Ахь, масалан, ахь 4 шо кхаьччарг дӀа а лой, сдача хьаоьцу хьайна. Оцу закат хьаоьцуш болу нах буй цаьргара. Я, масалан, хьоьгахьа 2 шо кхаьччарг бен дац, ахь 2 шо кхаьччарг дӀало, кхин а цунна тӀе уьстагӀ ло, масалан. Иза хьал кхочушдеш эр ду-кх вай цунах. Ну, ахчанца царна кхочушдан йиш йолуш ду-кх иза, доссийча, иштта кхачадан йиш ю боху цунна. ТӀаккха: «ومن بلغت عنده من الإبل صدقة الجذعة», масалан, «وليست عنده جذعة وعنده حقة», элира вай, «فإنها تقبل منه الحقة ويجعل معها شاتين», боху. Иштта, масалан, 5 шо кхаьччарг дала дезаш а волуш, 4 шо кхаьччарг дала дезаш а волуш, 5 шо кхаьччарг бен цуьнга дацахь, цуьнан царна ши уьстагӀ лур бу цо боху. إذا إن استيسرتا له، أو 20 درهما, я 20 дирхӀам лур ду цо боху. 20 дирхӀам дети, 20 дирхӀам ду кхера. Ахча ду кхе цу хенахь. То есть оцу шина уьстагӀий мах лур бу цо боху. Оцу эмкал царна. «ومن بلغت عنده صدقة الحقة وليست عنده الحقة وعنده الجذعة», иза дийци вай, «فإنها تقبل من الجذعة ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين», сдача лур ю цо боху. «ومن بلغت عنده صدقة الحقة وليس عنده إلا بنت لبون فإنها تقبل منه بنت لبون», боху. «ويعطي معها شاتين أو 20». Иза ду, то есть башхалла юй, шен дӀадала дезаш долу закат башхалла восполнять йийр ю цо боху. «ومن بلغت عنده صدقة بنت لبون وعنده حقة فإنها تقبل منه الحقة ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين. ومن بلغت صدقة بنت لبون وليست عنده وعنده بنت مخاض فإنها تقبل منه بنت مخاض ويعطي معها 20 درهما». Иза эли вай, ну, иза сдачаш ю чукхар мел юга. «ومن بلغت صدقة بنت مخاض وعنده بنت لبون», яра, «ويعطي المصدق 20 درهما، فإن لم يكن عنده بنت كذا», всё, дӀадели иза. Кхин хӀума дац кху юкъахь керла. Иза, масала, хьан закат дуй, дала дезаш долу барам буй, совнах балахь хьоьгахь, совнах бен яцахь дӀаяла, цо хьуна разница хьало, хьоьгахь кӀезгох бен яцахь цунна дӀаяла, ахь цунна разница дӀало, масалан, закат, то есть закат дӀалуш йолу метте. Иштта хьадис дара. Я окху хьадис чохьа бежнаш хьахдина дац шуна. Кху хьадис чохьа эмкали барам бу, уьстагӀи барам бу. Аш тидам бинехь. ТӀаккха уьстагӀи барам, эмкал барам Делан Элчано билгал бина, цунаха иза вай кхочушдичхьана девлла, иза вай ма-аллари, и условиша кхочуш хила езаш ю шуна цигахь. ШарӀехь цхьа оз бен дац, иза дезаш хила дезаш ду уьш и так далее. Цудухьа Масрукъо дийцина, МуӀаз ибн Джабало дийцина хьадис ду, «بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن», Делан Элчано ша Йемене вахийтира аьлла. Ша Делан Элчано Йемене вахийтира, «فأمره أن يأخذ من كل 30 بقرة تبيعا». Цу юкъахь МуӀазо хьахдина ду яра. Цо элира шега бежни лелош хилла уьш, цо элира, 30 бежан тӀера цхьа шинара эцалахь элира боху. «ومن كل 40 مسنة». ХӀора 40 бежан тӀера 2 шо кхаьчча шинара эцалахь элира боху. То есть шо кхаьччиг, 2 шо кхаьччиг кхузахь ю иштта. «ومن كل حال من دينار أو عدله معافر». Яра иза ю, масалан, бизнес тӀера, или, хӀун цунах ала, шуран тӀера ду-кх иза, шуран тӀера динар элира бо иза, ну, 2,5 процента хуьлу-кх иза. Вообще бизнесан ахь лелош дуй бежнаш, масалан. Дажош дац-кх уьш. ТӀаккха, масалан, хьоьгахь ферма ю. Иза муха хуьлу, хьоьгахь ферма ю, хьоьгахь 100 бежан ду, 100 эмкал ю, башхалла яц, уьстагӀий ду миллионами. Иштта долу хӀуманаш хилча, уьш дажош дацахь, уьш, масалан, жижиганна урс хьокхуш, оьцуш, дуркуш хьо лелаш валахь, то бизнес ю иза. Бизнес санна лелош хилча, уже яра количество, яра хӀуманаш оьшуш ца хуьлу шуна вай. ТӀаккха цигахь уже муха ду хьан дешица сравнить до иза 85 грамм чистого золота, цу махахь дуй хьан уьш ду. ТӀаккха, то есть бюджет юй хьан, бюджет сравнить а йой я, тӀаккха цу тӀера хьайн 2,5 процента елчхьана волу хьо. Масалан, хьо ферма лелош, хьо бизнес лелош валахь, то есть жижиган ахь лелош хуьлийла иза, я оьцуш дуркуш хуьлийла хьо, иза башхалла яц. ТӀаккха яра даьхни, дажош долу даьхни дара вай дийцинарш, дажош долу даьхни церан шайн хьукам ду. ТӀаккха бежнаши, 30 бежан хьалакхачахь, цу тӀера цхьа шинара ло ахь, 40 бежан хьалакхачахь, цу тӀера цхьа шинара ло ахь, 2 шо кхаьчча шинара ло ахь. ТӀаккха хӀора иштта, масалан, хӀинца хьоьгахь 70 бежан ду, 30, 40, То есть цхьаъ шо кхаьччинар ло ахь, шолгӀайг ши шо кхаьччинар ло ахь. Масала, иштта математика ю ахь цу тӀехь, бежанаш тӀехь. Яра Абу Дауд, Тирмизис далийна хьадис ду. Иза так. Так, кхузахь хьадисиг хьошор со. Яра меттехь дара-кх деана вай. ومن كل 40 مسنة, или цо من كل حالم دينارا أو عدله معافر. Кхузахьа мухьаккъикъо боху, кхузахь лууш дерг, ومن كل حالم, то есть хилла ваьлла волу, то есть вай махкахь Ӏаш волу керистаг вуй, вай махкахь Ӏаш волу керистаг вуй, вай динан реза а хилла, вай махкан реза а хилла, ша вита аьлла, керистий, жуьгтий эр ду-кх вай цунах. Ӏаш волу сагга, ومن كل حالم аьлла, то есть мухьталим аьлла, хилла ваьлла волу воккха саг, боьрша саг вуй, цуьнгара 1 динар догӀу аьлла цара. 1 динар 4 грамм деши ду-кх иза. 4 грамм дешийтахь, масалан, 600, 500, 600, 700 доллар ду-кх иза. Шарахь. Шарахь цхьа оза 700 доллар дала деза цо, керист саг иза валахь. То есть бусулба саги санна 2,5% яла ца еза цунна. Цо, масалан, шен мелла даьхни далахь а, цунна башхалла а яц, цунна даьхни душ дац. ТӀаккха и цунна налог, ежегодный налог ю цунна, как бы фиксированный ежегодный налог ю цунна. Динар дала деза цо, то есть это 600-700 долларов, боьрша сагигара. Берашкара, зударшкара, къанбеллачаьргара догӀуш дац, иза именно военноспособный, 15-ра ваьлла волу, там, до 50, 60 волуш волу саг вуй, пенси вахалц. Оцу сага 1 динар дала деза шар чохь цхьа оза. Я, масалан, оцу динар барамалла ша лелош долу хӀуманах товар лур ду цо, уьстагӀий делахь уьстагӀий, бежан делахь бежан, башхалла яц. То есть шен товар дуй, или товар лур ду цо боху цо. Иза хьовсича, хӀинца хьалха дийцина дара иза, вай хьовсича, оцу керист наха шаьш вайна тӀаьхьа уьдуш, тӀелоцур долуш низам ду иза. ХӀунда аьлча тахана вай ойла йича хӀинца Францехь, Германехь, кхечанахь, даже Россияхь, масалан, ша налог мел ю, хьо гӀуллакх лелош хилча, масалан, 30%, 40%, 50%, а то и 80, масалан, Францехь, а то и 80% налогаш ю, масалан. То есть хьо хьайн счёт тӀера, хьайн фирми тӀера хьо ахча Ӏадаккха гӀерташ хилча, хьоьгара 80% хьайоккху хьоьгара цара. Хьо 10 тысяч, 100 тысяч доллар Ӏадоккхуш валахь, 80 тысяч доллар Ӏедална дӀадала деза хьан. Ойла е аша. ТӀаккха вуьшта ежегодный налогаш уьш ма дуьйцуш дац вай. Яккхий ю-кх уьш. 30, 40, до 50% доходит хьо ахча доккхуш валахь. А дукхагӀа мел доккху, дукхагӀа йолуш дуй. ТӀаккха вай муха ду, масалан, вай хӀинца бусулбачу нахагара 2,5% ю, хьо миллион доллар доккхуш валахь, ахь шар чохь 25 тысяч доллар дӀадала деза. Масалан, бусулба саг миллион доллар доккхуш валахь, масалан, керист сага вай махкахь миллион доллар доккхуш валахь, цо 600 доллар дала деза. Кхетий шу? Башхалла иза ю. ТӀаккха цунна кхин а тӀе гӀолтий, арми ваха а ца веза цунна, то есть тӀом бан а ца беза цо. ТӀаккха цо муха цунах шен махкахь паргӀат Ӏийш йолуш ву иза. Масалан, боху вай. То есть хьовсича, уьш тӀаьхьа уьдур болуш низам ду иза. Иза идна а бу уьш. Тарихи вай хьовсича, идна а бу уьш, хаза а хеташ, реза а хуьлуш, Ӏийна а бу уьш вай царна. Масалан, боху, вай куьг кӀелахь эр ду-кх вай цунах. Цундела иза вайна просто кхузахь халахетарг ду, кхузахь вайна дин ца довзар ду. Вайна дин ца довзар, вай низам ца довзар вайна ваьшна. Иштта хьал ду. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадисехьа. Так, кхин хӀума ца яла мажлис. Даккхий хьадисаш ду окху чохь дерш. Ну, ер первый дерш дӀадевллачул тӀаьхьа коьртаг хьахдина хуьлу вай. لا جلب ولا جنب аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ولا تؤخذ صدقاتهم إلا في دورهم аьлла. Бусулбачу нахана хало ца ян, закат цаьргара шуьш болчу меттера хьаэца дезаш ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть, царна ницкъ ца бан дуй, я церан, масалан, хӀинца почёт я, хьан вола хьан бежнаш дахкош, хьан вола ца олу-кх вай цуьнга. Масалан, хьайн баьӀ бежан далош, хьан вола ца олу вай цуьнга. Почёт я, то есть бухгалтерия. Саг дӀавохуьйту вай. Цундела Делан Элчано аьлла, масалан, хьайн эмкалш кхуза хьадаркде, я цига дӀадига бохуш долу къамел ша бусулбачу нахе ма делаш аьлла цара. Делан Элчано. ولا تؤخذ صدقاتهم إلا في دورهم. Церан цӀа а вахана цигахь хьаэца дезаш ду шуна закат аьлла. То есть цара хьада дезаш дац, царна тӀе а вахана цаьрга хьаэца дезаш ду шуна аьлла. То есть царна хало ца ян баьхна ду иза. Царна хало ца ян, тӀаккха, масалан, мухӀле даьхни лелош, я цхьа ялта лелош болчу нахана коьрта ду иза. Мехала ду иза. Иштта Ӏабдулла ибн Ӏамрас дийцина, радияллаху Ӏанху, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تؤخذ صدقات المسلمين على مياههم. Бусулбачу нахе закат хьаоьцучу хенахь, уьш болчера хьаэцаш аша аьлла. على مياههم боху, уьш болчу меттехь боху ду-кх иза, масалан, хӀинца даьхни ду, даьхни цхьа хи тӀехь хуьлу церан даьхни. Хи нисдехь хуьлуш хилла цу хенахь даьхни. ТӀаккха хи доцучу меттехь даьхни лелош ца хилла. Цундела Делан Элчано аьлла, церан хи долччехьа, церан даьхни долччехьа, цига дӀа а вахана хьаэца дезаш ду шуна закат аьлла Делан Элчано. Иштта хьадис ду. Цул тӀаьхьа Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, 563-гӀа долу хьадис ду кхера. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. ТӀаккха ша закат сена тӀера догӀу дуьйцуш хьадис ду яра. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба сага шен лай тӀерий, шен говран тӀерий сагӀа ца догӀу шуна аьлла, закат ца догӀу шуна аьлла. Иза личный транспорт ю-кх, иза личный транспорт говр ю, тӀаккха личный шен слуга ву, тӀаккха царна тӀера закат догӀуш дац шуна аьлла. Цу хенахь и, масалан, лайша как имущество лоруш хилла. Беза а хилла уьш, тӀаккха бургаш хилла уьш, оьцуш хилла уьш, Ткъа Делан Элчано, масала, хӀинца хӀуллакх шен для личной пользы лелош ву-кх иза, масала. И цунна тӀера закат ца догӀу аьлла Делан Элчано. То есть его за деньги не считают. ТӀаккха иштта говранаш ю, масалан, ахь хьайна лично как транспорт гӀазот деш, вогӀуш-воьдуш лелош йолу машена ю, масалан, машена елахь, машенаш елахь а, царна тӀе закат ца догӀу, иза ийцаш юргаш вацахь. То есть эца йорк эцна иза яцахь, цунна тӀе закат ца догӀу вай динехь. Масалан, машена елахь, цӀено далахь, говр елахь, башхалла яц, цу хӀуманаш тӀера лично использование йолуш йолу хӀуманаш тӀера закат ца догӀу. Хьан цӀено мел деза далахь, хьан машена мел еза елахь а, хьо цунна тӀе закат дала дезаш вац. ТӀаккха: «ليس في العبد صدقة إلا صدقة الفطر», лайна тӀера закат луш дац шуна мархана сахьанаш доцург, аьлла Делан Элчано. Мархана сахьанаш доцург закат луш дац шуна лайна тӀера аьлла. Мархана сахьа цу юкъе вогӀуш ву вайн ма хаари, лай ву, жима верг ву, воккха верг ву, боьрша верг ву, сен верг ву, меллиг цу юкъе вогӀуш ву мархана сахьан юкъе. Амма закат юкъе лай вогӀуш вац аьлла Делан Элчано. «ليس في الخيل والرقيق زكاة إلا زكاة الفطر في الرقيق». Иза вай элира, то есть иза цхьа хьадис ду, иза мел дага а разные риваяташ царна хьадалош. Иштта хьал ду закат хьокъехь. ТӀаккха кхузахь хӀинца вай хьахдина долу хьадисаш, наверное, повторяться дийр ду, Бахз ибн Хьакимс дийцина: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل سائمة من إبل في كل 40 بنت لبون لا تفرق في الإبل على صحيح، من أعطاها مؤتجرا بها فله أجرها، ومن منعها فإنها آخذها وشطر ماله عزمة من عزمات ربنا عز وجل، ليس لآل محمد منها شيء». Кхузахь кхин керла хӀума дац, тӀаккха эмкалши барам бу кху хьадис юкъахь дуьйцуш дерг, тӀаккха шена яллане са а туьйсуш, Дала шена цунах беркат дар, цунах яллане са а туьйсуш, деллачунна цунах ял хир ю шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха закат хьа ца луш дуьхьал ваьлларг, «فإنا آخذوها», оха иза хьадоккхур долуш ду шуна боху Делан Элчано. Оха иза хьаоьцур долуш ду шуна. «وشطر ماله», цул совнах доккхуш, гӀуда а оьцур долуш ду шуна боху Делан Элчано. ТӀаккха кхузахь Ӏелимнаха хӀун аьлла? Закат хьа ца луш гучуваьлла волу саг вуй, цунна гӀуда тоха йиш ю боху шозза. Масалан, 1000 доллар дала дезаш вара иза, закат. Гучуволу-кх иза, масалан. Я цхьана агӀор билгал волу-кх иза, перерасчёт дина, кхидерг дина, къайладаьккхина карадо-кх цо. Цуьнгара 2000 доллар доккхуш ду, как наказание. То есть цуьнгара вдвойной штраф, гӀуда ду-кх цунна тухуш доцу дийцича. Делан Элчано аьлла, оха цунна гӀуда тухур ду шуна, закат луш воцуш волу сагана, гучуваьлла волу сагана. ТӀаккха иза Дала тӀедиллина Ӏазм ю шуна иза аьлла. Дала тӀедиллина фарз ду иза. Вайга хоьттуш, вайна лаахь хьаоьцуш, вайна ца лаахь хьа ца оьцуш дац шуна иза, боху Делан Элчано. «ليس لآل محمد منها شيء». Суна, сан доьзална а цунах цхьа а пайда бац шуна хуьлуш. Суна луш дац шуна аьлла боху ду иза. Бусулбачу нехан ду иза. Цхьаьнгара хьаэца вукхунга юхадерзо дезаш ду иза. Бусулбачу нехан хьакъ ду иза. Ткъа цундела иза дӀадала дезаш ду шуна, боху Делан Элчано. ДӀадала дезаш ду шуна, дӀа ца делча йиш йоцуш а ду шуна. Яра Абу Давудс, Насаис далийна хьадис ду. ТӀаккха على لم يخالف وهو عندي صالح لا يثبته أهل العلم. Иштта хьал ду кху хьадисехь. ТӀаккха, وقال أبو داود: حدثنا كذا، أخبرنا عن عاصم بن ضمرة، Ӏайлас дийцина хьадис ду: فإذا كانت لك 200 درهم, яра деши дети хьокъехь ду, хьоьгахьа 200 дирхӀам далехьа, 200 дирхӀам хьоьгахь далехьа, 600 грамм дети ду-кх иза. وحال عليه الحول, хьоьгахь оцу детис шо а деккхинехьа, ففيها خمسة دراهم боху. Оцу 200 дирхӀам тӀера 5 дирхӀам дӀадала деза шуна боху. То есть 2,5% ю-кх иза. Ира деши дети башхалла яц, иза тахана даьхни ду-кх уьш, ахча ду-кх иза тахана доцу дийцича. ТӀаккха цу хенахь деши 595 грамм лерина цара, дети, ой, дети 595 грамм лерина цара, деши 85 грамм чистого золота лерина цара. Ткъа тахана вай хьовсича хьалха муха хилла тидам белаш соман. Хьалха деши, дети 1 к 10 соотношение хилла массо а хенахь. Тахана 1 к 100 ю цушни соотношение. То есть дети мах дӀабаьлла. А цундела тахана хьо, масалан, деши тӀера хьо закат дала волавелча, миллион рублей ду иза, хьо дети тӀера закат дала волавелча, 100 тысяч рублей дац иза. Тахана ши кӀезиг ду, масалан, 60-70 тысяч ду. ТӀаккха цундела тахана 60-70 тысяч долуш волу саг Нохчийчохь вехаш лоруш ма вац и муха дийцича. Вехаш саг вац-кх иза. ХӀа, миллион дӀадиллина Ӏилаш цунна хилча, и таро цунна хилча, тӀаккха да, эр ду вай цуьнга ахча ду аьлла. Амма тахана 60 тысяч дӀадиллина волу саг, цуьнга цо шо деккхинехьа, иза, суна ца хаьа, иза, тӀаккха Африкехь цхьа къен махкаш дуй, масалан, цигахь цхьа 30 доллар зарплата долуш меттигаш юй, масалан. Иштта меттехь закат охьалу дети царна лара мегар ду. Амма, масалан, тахана вай санна долуш долу хьал долуш меттехьа, дети царна закат лерича иза инзаре кӀезиг ахча хуьлуш ду иза. Цундела, Аллаху аӀлам, мелла а герга дерг, массанхьа лелаш дерг иза деши ду, ткъа деши царна ларара мелла а маслахьате ду иза. Ткъа цхьа Ӏелимаш наха хӀун олу, къечу нахана маслахьате дерг дети ду, цхьа шеко яц, тӀаккха иза цундела хьоле хьаьжжина хуьлу аьлла цо, махке хьаьжжина хуьлу иза. Тахана, масалан, деши охьалу балехь, дешин тӀе лур ду цара. Дети охьалу балехь, детин тӀе лур ду цара. Масалан, дети делехь даьржина махкахь, масалан, дети бен дан а доцуш хилча, ткъа цара шайн дети царна лорур ду иза. Но вуьшта хьо дети деши лелош хилча, цу тӀе лара дезаш ма ву, дети тӀе дети лору ахь, деши тӀе деши лору ахь. Иштта хьал ду. ТӀаккха, «وليس عليك شيء يعني في الذهب حتى يكون لك 20 دينارا». 20 динар тӀера бен закат лур дац аьлла. 20 динар, вай ма-аллара, ду 85 грамм золота. «فإذا كان لك 20 دينارا», хьоьгахь 20 динар вовшахкхетахь, «وحال عليه الحول», цо шо доккхахьа, эцу тӀера ах динар лур ду. То есть 85 грамм деши тӀера 2,5 процента дӀалур ю. «فما زاد فبحساب ذلك». قال: «فلا أدري أعلي يقول فبحساب ذلك أو رفعه النبي صلى الله عليه وسلم». Иштта хьайн дагара деш, хьайн хьоле хьаьжжина, хьайн даьхниг хьаьжжина ахча лур ду аьлла. «وليس في مال زكاة حتى يحول عليه الحول». Ахчан тӀехьа, деши тӀехь, дети тӀехь, цхьана хӀуман тӀехь закат дац шуна шо даллалц аьлла. Шо даллалц. Шо даллалц закат дала дезаш. Тахана, масалан, хьоьгахьа 80 грамм золото ду, и 85 хьалакхаччалц хьо закат охьалу юкъа воцуш а вац. 85 тахана хьалакхаьчча-кх хьан, сразу тахана закат дала дезаш вац хьо. Через год бен дала дезаш вац хьо закат. Тахана 85 хьалакхийтина хьан, 85 хьалакхаьчча, через год закат ло-кх ахь. ТӀаккха: «إلا أن جريرا قال إن ابن وهب يزيد في الحديث: ليس في مال زكاة إلا أن يحول عليه الحول». Иза элира вай, кхузахь кхин хӀумма дац керла. ХӀара хьадис мегар долуш хьадис ду. Иштта кху тӀехьа, масалан, коьрта хьалхара дакъа Ӏаддуьтур ду вай. Иза вай тахана деши а хьахдина, дети а хьахдина, даьхни а хьахдина, тӀаккха керистиг а хьахвина, ткъа закатта Дала тӀедиллина долу закаташ уьш ду, и царна цу юкъехь вай хьевсича, хӀинца жима кегадина хьаьжча, муьлхха даьхни ду хӀинца вай хьехадина долу, муьлхха агӀо юй, цу юкъахь в общем хьаьжча, 2,5 процент карайо хьуна цигахь. Масалан, 40 уьстагӀ бу-кх, 40 уьстагӀ тӀе цхьа уьстагӀ бала беза, 2,5 процент ю иза. Масалан, эмкалш тӀехьа иштта ду, тӀаккха бежанаш тӀехьа иштта ду. То есть меха царна вай дуьстича, примерно иштта 2-2,5 процента нисло иза. То есть Дала хӀоттийна низам ду иза. В общем, дукхах долу хӀуманна тӀехьа оцу хӀуманца тоам хилар. Оцу хӀуманца тоам хилар. То есть 2 процента, 2,5 процента, 5 процентов, максимум 10 процентов. ТӀаккха вообще цхьа атта кер деана делахь 20 процентов. Иштта, масала, вай закат барамаш эр ду-кх вай. Вай леррина. Но дукхах долу даьхни дуй вай тахана, вайн юкъахь, вай гондахь хьийзаш долу, вай дахарах доьзна долу эр ду-кх вай цунах. Вай дахарах доьзна долу закаташ дукхах дерш 2,5 процента ду. 2,5 процента ду, хӀунда аьлча иза АллахӀ Дала шен хьикматца хӀоттийна ду иза. Вуьшта вай 10 процент йолуш ерш хьахор ду вай, тӀаккха кхидӀа дерш а хьахор ду вай, иншааллах. То есть от 5 до 10 процентов йолуш ерш хьахор ду вай, уьш латтан тӀера хьадоккхуш долу закат ду. Латтан закат дуй, масалан, дӀаюьйш йолу хӀуманна. Ткъа цунаха иштта хьал ду закат хьокъехьа, закат вайн массарна довза дезаш, вайн массарна довза дезаш Ӏибадат ду-кх иза. Вайн массарна довза дезаш Ӏибадат ду иза, ткъа вайна, вайн ца хиъча йиш йоцуш хӀума ду иза. Тахана муха ду хӀинца? Фарз кифаят ду иза. Тахана, например, хьо ахча кердеаний, ахча кердеана волу саганна закатах лаьцна мел долу хаа дезаш ду. Мел долу хӀума. Тахана ахча кердеаний хьуна, хьаьж хьуна довза дезаш ду. Довза а ца девзаш, хьаьж дан йиш яц. Марха тӀедоьжний хьуна, марха кхаба хьуна довза дезаш ду. Ламаз тӀедоьжний хьуна, ламаз хьуна довза дезаш ду. Иштта закат тӀедоьжний хьуна, хьоьга ахча кер ма деанехьа, хьуна и закат йолуш йолу тема йовза езаш ю обязательно. То есть хьайх хьакхалаш дерг мел кӀезга а довза дезаш ду хьуна. Хетта, цундела дукха хаттарш хуьлу оцу закат тӀехь. Иштта хилча, а вуьшта хилча, аз тӀедеача, аз дӀадахача, аз долг хилча, декхар хилча, хьуна хьадала дезаш, хьо дӀадала дезаш. Цундела и мел долу хӀуманаш довза дезаш, хаа дезаш хуьлуш ду уьш бусулба сагана. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайна, вай Ӏилмангахь садогӀийла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай закат охьало дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай къоманна, вай махканна, вай Бусулбачу нахана пайдехь дойла вай миччахь вай хилча. Миччахь хилча, алхьамдулиллахӀ, тахана бусулба саг ша миччахь валехь а пайдехь хила йиш йолуш ву. ТӀаккха шен махкахь валехь, вацахь а, алхьамдулиллахӀ, сийлахьчу АллахӀ Дала тахана вайна и дуьне гатта а дина, атта а дина, массо а метте кхача а, ваха а, хатта а, массо а хӀуманна аьтто бу-кх вай тахана, алхьамдулиллахӀ. Тахана цхьанна дена бехказло яц. Я Ӏилма хьа ца кхаьчча баха йиш яц, я аьтто бацар баха йиш яц, я цунна ца хаар баха йиш яц. Тахана вай тахана хааме дуьненехь дехаш ду-кх вай тахана. Массо а агӀор и хааме агӀонаш вай йолуш ю, цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вай бусулбачу нахана пайдехь дойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Тахана окху тӀехь аса хьалхара дакъа закат дӀадерзадо. ТӀаккха шайн хаттар делахь, 5-10 минут хаттар YouTube чохь доьшур ду шуна. ТӀаккха и цул тӀаьхьа дӀаерзор ю вай, иншааллахӀ. بارك الله فيكم. АллахӀ реза хуьлда шуна. Так. السلام عليكم، بارك الله فيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Так, вот, иншааллахӀ, дӀаерзор ю эфир, хаттар дацахь. Хаттар долчу тера дац. АллахӀ реза хуьлда шу. Кхана, иншааллахӀ, закат. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АлхьамдулиллахӀ, بارك الله فيك. ХӀун ду цигахь? Амин, АллахӀ реза хуьлда. Сенаха? ХӀаъ. И имам массара а, маьждигехь чекхбовлу-кх, витарш деш цигахь, 99% адам чекхдолу-кх. ХӀаъ. Имам ша а до. Ткъа витарш Ӏуьйкъана дар болехь дац, ца кхета оцу моментехь. Хьуна сложно. Хьан хьоле хьаьжжина ду-кх иза. ГӀоле ахь буьйсанна ламазаш дахь гӀоле ду, Ӏуьйкъаш хьайна дар. Вуьшта хьо кхин ламазаш хьо дан гӀерташ вацахь, цаьрца царна дӀадерзийча гӀоле хир ду. Хьо кхин ламазаш дан ниет долуш. Дан гӀерташ хилча? Дан гӀерташ хилча, хьайн витр Ӏадда дитина, хьайн чу а вахана, хьайн кхин а ламазаш дина, цул тӀаьхьа тӀаьххьара дийр ду-кх ахь витр. «اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا», аьлла-кх Делан Элчано, шаьш буьйсанна деш долу ламазашах тӀаьххьара ламаз витр ламаз делаш аьлла. Ткъа цунах и завершающий ду иза. Завершающий ду иза. Ткъа цундела, масалан, уьш витр деш балехьа, я цаьрца царна дӀа а гӀуьттина, хьайн диъ ракаӀат ниет дина, уьш кхо ракаӀат деш балехь, хьайн кхо диъ ракаӀат ниет дина, хьайн цхьа ракаӀат тӀедеш, цаьрца царна чекхвалархьама дӀадерзор ду ахь, я уьш витр дан дӀагӀиттича араваьлла дӀагӀур ву ахь маьждигера. آمين وإياك، بارك الله فيك. Хаттар. Масала, хӀинца гергара стагана операци йина, суна хаарий ца деза тӀаккха хӀинца, боху аьлча, ладогӀа мегар со. И ламаз кхиъна Ӏаш дина цо. Серьёзная операци, иза мила цхьа шен кхаа кӀелна. ХӀаъ. ХӀинца муха дан гӀерташ ву, иштта товелча хӀинца Ӏаш, хуьлу доькъуш деш, дӀа а гӀоьттина, дан ма деза, шен рукуӀ деш, сужуд деш. Уьш цуьнан чу дан. Цо ламаз деш хиллехь, ламазам дита йиш йолуш ма дац, и операци йича, хӀуъа дича, даже иза полный паралич кхетта валехь а, бӀаьргаш царна дина ламаз дан дезаш ду, тӀаккха цо и ламаз дар царна цуьнан ламаз тӀера долуш ду. Ткъа цо юха тӀедан дезаш дац иза, хӀунда аьлча цо шен аьтто болчу агӀор, в данный момент шен аьтто болчу агӀор, масалан, хӀинца, например, тахана операци йина, цуьнан операци йича хиъний бен ца дало-кх цуьнга ламаз, я Ӏиллаший бен ца дало-кх цуьнга ламаз. Но и ламаз деш ву. Ткъа ламаз деш ву иза, иза ламаз цо дар царна шен аьтто болчу агӀор ламаз, Делан Элчано ма-аллара, «فمن لم يستطع فقائما، فمن لم يستطع فجالسا», бохуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьехна ду иза. ТӀаккха цундела ша, масалан, Хьоьга гӀеттина далахь, гӀеттина де, ца гӀеттина, гӀеттина ца далахь, вехаш де, вехаш ца далахь, агӀор валий де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Цундела и шига далача агӀор цо дина, тӀаккха кхидӀа уже цунна, цунна тӀехь хӀума дац, цо шен хӀо цунах ала, хӀинца тӀекхаьчна долу фарзанаш кхочушдичхьана иза ваьлла. Ламазаш тӀедар деана дац. Масала, ахь динчул тӀаьхьа ламаз тӀедар деана дац. Иза юха ламазаш дан оьшуш дац, цхьа кхочуш ца хийтичи, баккхийчара леладо иза обычно, цхьа кхочуш ца хийтичи, цхьа муха, цхьа тоам ца хийтичи, и хӀума леладо, иза оьшуш дац иза. Хьуна Дала тӀедиллинарг, тахана ахь дина, «فاتقوا الله ما استطعتم», ахь дина. Делах кхерийла шу шайн аьтто, шайн ма-хуьллу Делах кхерийла шу. Шига далуш цо дина, дӀадаьллачул тӀаьхьа уже цунна юха ламазаш дан дезаш дац. والله أعلم. بارك الله فيك. وفيك بارك الله. Кху тӀехь да, иншаллахӀ, дӀаерзайо вай эфир. Дукха даха ца до, уже марха даста хан хилла цхьайолчу меттигашкахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала беркате дойла вай яра эфир, 5 даьлча, Нохчийчуьра хенца 5 даьлча хьайоьллуш ю шуна, марханах вай ша Делан Элчан хьадисаш доьшуш дуй. Ткъа вай закат тахана, вай закат долийра. Кхана ича закат дӀа чекхдоккхур ду вай, цул тӀаьхьа уже вай ламаз дуьйцур ду. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.